Piyrsze świynto, Gody. No toż mōmy już po Wiliji. Tak po prowdzie to niy zawdy fajrymy tela dni, co rajōm co latoś. No, możno ino łyńskigo roka, kej ci nōm Wilijŏ trefiła już we strzoda i szło fajrować sztyry dni za rajōm. A fajrować to my już na isto poradzymy jak mało fto. Tela, co jŏ dzisiej niy ô fajrowaniu i niy ô jodle, jako zawdy robia. Byda sam godoł, ino pospōminōm taki jedyn fal, kery sie mie i mojymu bracikowi kielanoście lŏt tymu nazŏd przitrefiōł. Było to we Wilijŏ. Zdziebko zetwało, kej my ze bracikiym wykulbitali sie ze naszyj Józefki. No niy, niy, coby my byli już na sztajfnych szłapach, chocia deczko my tam przi wieczerzy szlukli. Ino niy chcieli my sie ryć, choby corunie, nikej te, co im było drab, kerzy sie wartko uwijali do tyj szynki abo szołdry i do sznapsa, kerym ich zowizo było już czuć. Tōmpali my sie tak pomaluśku kole płota ôd smyntŏrza przi Józefce, eknyli my sie do zegrōdki, a iże mieli my tyż ze sia gryfno halbecka, chcieli my se zicnōńć kajś kole lauby, kaj Józik Myrek do kupy ze starym Neumannym cichtowoł briwy, pulty cukrowe i jakoś inszŏ gadzina. Sznuptyklōm ściepnōł jak ta kapka śniega ze gnotkōw, bo śniyg przi samych dwiyrzach bōł już ci ôdszałflowany. Blyndnōł jak fōnclōm, jeźli bez cufal ftoś sie sam niy skukoł, i już my mieli wlajzować rajn, kej ôrŏz słysza zachrapociało sztima. A cōż wŏs sam, pierōńske gizdy, przywlykło? Wejrzołech na bracika, ale ôn ci przeca takigo sznapsbarytōna niy mŏ. Kuknōłech w lewo, kuknōłech w prawo, nikogo żech niy uwidzioł, no toż ryja sie do tyj lauby. Pytołech sie ciebie, ciarachu, co wŏs sam ôbiōł wlece. Zaś i becie słepać ta gorzoła, jak zawdy przi szkacie, a niyskorzyj to ino becie sie walić, choby wŏs fto ze skōry ôbdziyroł. Wiycie, troszka mie to nerwło, dopoluło, gawcaju zaś wele sie naôkoło, ale nic niy widza, żŏdnego sam przi nos przejechać niy ma. Ustōń, Bogdan, gupieć, godōm do bracika, przeca sōmeś chcioł, coby my sam po pasterce prziszli, bo sie przeca swojij staryj strachōsz i coby my ta halbecka ôbalili, niy? Przeca, ojgyn, do pierōna jŏ nic niy godoł, padoł mi na to bracik. No nic, niy byda zważowoł, no deptōm rajn. Niy gupciejcie, karlusy, niy tropcie sie, to jŏ, Kōnda, pies ôd Józka. Coście przepōmnieli już, iże jŏ sam cołki czas wachuja. No richtig, gawca przi budzie zicniynty na ôgōnie Kōnda, ôblizuje pychol, ślypiami przewrŏcoł i dalij prawi. Bōł sam już tyn mōj gospodŏrz, wciepnōł mi do grodka jakigoś flapsu i myśli, że mi to przi tyj Wiliji styknie. Kej ino ôn sōm sam przidepto, to mu dopiyro rzykna, co jŏ ô nim tak na isto medikuja. Wiycie, zdziebko mi sie gupio zrobiło, żech zaboczył, co we Wilijŏ gadzina, krōm możno mojij staryj, kożdŏ gadzina godo ludzkim głosym i napocznōłech do niego ze inkszyj faski. A dyć sie, Kōnda, niy trop, niy starej, przijdzie Józef, to ci co ze Wilije do garca wciepnie. A podwil co, mosz sam tyn kranc wusztu, kery my sie ze bracikiym na zagrycha pod mantym piszyli, a kej już my przi tym sōm, to co tyż tak tymu Józkowi chciołbyś pedzieć? No, moga mu toż pedzieć na tyn przikłŏd, co sam we tyj halbie, we tyj laubie, tam na tym szezlōngu, kero jejigo staro kozała sam przitargać, ôna sama wyrobiała ze tym glacatym pampuniym, kej Gmyrek mioł szychta na nos, a i kozoł ze swoje briwy wachować, no to mieli ze flugu wrŏcać. Abo, dej pokōj, Kōnda, dej pokōj, co go tam bydziesz aurejgowoł, jeszcze go herszlak chyci, abo i praśnie jakōmś kopyściōm we świynta i ôstuda gotowo, niy? Pies napocznōł ćchać tyn wuszt, kerych mu wciepnōł do budy, my już zaś wartko, coby niy doczkać już tego Józka, wysłypali ta halbecka, ale jakoś, no, niy za tela ôna podłaziła, możno to skuli tego psigo godaniŏ, pierōn wiy. Tyż my drab tyrali nazŏd do dōm, a sam już ôd proga moja staro i świekra ze pycholym na nos. Ty gizdy dioseckie, ochintole, a zawdy tak sie medikowała, po jakimu ciebie durnie ślypia blyndōm ciyngiym fulosz choby naprany, a tyś na richtig bōł zawdy chycōny. Zawdyś bōł chycōny, boś ino deptoł tego szransku na balkōn. Terŏzki dopiyro żech wypokopiła, co tam mosz skukano gorzoła. i zawdy ci tyż jakeś piwo ku tymu. No, wiycie, co prowda, to prowda. Jo richtig na zadku we szrancku za tymi mojimi krauskami naporantowoł sie pola flaszeczek. Wiycie, to mi jeszcze tyn zwyk ôstoł ôd tyj trzecij wojny, ôd tego stanu wojennego, kej cowiek musioł ci naściubić, co sie ino dało, coby ô suchym pysku niy łazić spać, niy? No ale fto ji to pedzioł, przeca sama by tego niy wysztudirowała. A dyć niy górsz sie, moja roztōmiyło, mōj ty dziubecku, jo tam ino trzimoł to wszysko skuli gripy, abo i kszego chorōbska, abo kej by sam do ciebie, bo do ciebie za może jakeś kamratki przileźli, abo co. Potym i grypnie sie pod pusiskym lachōm, niy? A fto tyż ci to pokozoł? Przeca świekra niy je tako mōnter, coby sama to wypokopiła. A dyć pedzioł mi to tyn twōj basztard, kery niy poradzi sie doczkać, kej ci sam ty sōm nazdo, jak mu bydziesz dalszy tyn stary futer ôd majzliny dowoł do jodła. Tego już, wiycie, niy chcioł suchać i wartko wleźli my ze bracikiym do małyj izby. A kliki mieli my już we kabzi, te, co to po tyj pastyrce nōm sie przidali. I ino, że stary pedzioł, coby nōm narychtowała coś do jodła, bo chyciōł ci nos głōd, a i ta wyziōmbiono halbecka tyż bez ôczy miała pora tarakōw szynki, rabokōw i lisōwek we ôccie, abo co tam jeszcze. A dyć Elza, niy dowejcie mu jeszcze tego im te jodła, bo jak zawdy napocznōm sie niyskorzij we nocy, kej już prasknōm do prekola pierdolnikej przez gany luftbalōn, zaskrzeczało z klotki Andrzeja. Ludzie, nic ino gizdowi byda musioł łeb ukryncić. Przeca tyn pierōński basztard niy dość, że z rańca niy nać niy do, to jeszcze terozki mi se moja haźbytka bydzie bańtować. I to przi takich srodkich świyntach, przi Wiliji. I bez tōż tyż latoś dołech pozōr, coby mi gadzina godōw tak tyn czas niy popśniła. Spōminoł Ojgyn z Pniokōw.